mwaramutse muganga. Twaramutse tubafashe iki? Ese muganga abantu bazaza kwa muganga baje kumesa, baje kukoza amasani, baje gukora naje kwivuza njewe. Banyakubaho mubabara hehe kugira ngo tubone ukuntu turi bwabafate cyangwa se muribwa mu buhe buryo kugira ngo tubone ukuntu twabafasha neza. Dogiteri rero ikibazo cyari kimeze gutya. Maze ikintu kingana n'ukwezi kumwe kose, ukwezi kumwe kose. Umutima wanje utera ku buryo bwo hejuru, tunashobora no gusobanura. None narinje ngo mumfashe turebe niba namwe mwobishobora kuko abantu bose nivujije barananiwe. Rekera aho ngaho. Kanje wo muganga kera namenye indwara ngomba kukuvura. Dogiteri reka kubyina mbere y'umuziki, reka kubyina mbere y'umuziki nje ndi kugusobanurira kandi ukuvuga ntarama. Dogiteri narenge no kukubwira ni kariza ziza sajone cyane. Sinzi impamvu. Kandi taramara no kwituma biza bingora ku rwego rwo hejuru. Hamwe nza numva no mu nda sinzi uko bigenze kubera kwituma ngo. None narikeneye ibyo bimfasha. Bikurikijwe n'ukuntu numva umeze. Urumva ngiye kuvura indwara zitatu zonyine. Indwara zitatu. Banga uri muzima uhawe imiti neza. Indwara ya mbere kuvura ni ama-infection. Kwituma, kunyara inkari za jaune ni ama-infection. Umuvuduko w'amaraso ndetse n'umutima. Nizo ndwara zitatu ngiye kukuvura. Muganga murakoze cyane. Kubw'icyizere nabagiriye kuva kare. Ndizera ko mvanganeze neza. Ariko kondisiyo ya mbere, uri hambere yuko tugupima indwara urwaye. Kuyo mpamvu urariha ibihumbi 100 by'amarundi. Ode yacu ni 01336 yandi. Muganga yaje, muganga yareba. Rero mu gihe ukirinze resulta y'ibi ngibi tumaze gupima umuvuduko w'amaraso hamwe n'umutima, genda mu muryango wa kabiri urasanga umudokiteri wundi uhari arakuvura ama-infection. Nurangiza ndahita nonga ngo uhamagaruze. Wewe uri hanze ngwino resulta zawe zasohotse. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Zagenze mute? Kuko rero nababwiye resulta zasohotse. Nizo resulta rero zasohotse twasanze nta ndwara nimwe urwaye. Muganga singwaye. Ntabwo kabisa nturwaye. Mani rebera imbwa nihumva. Imana yarevye ibumbisha aravanje bigenda. Yaravuga ati hapana. Subiza amahera yanje dogiteri. Bikagucanga se kakwikaragera ku mutwe. Ntabwo byoshoboka. Ntabwo amafaranga yanditswe mu gitabo asubizwa.
Dr. amahera murayansubiza mushaka cyangwa mutabishaka uko mwavuye mu buri ndwara kandi mutagusemo indwara franga zasubizwa ko takingaba yakoresheje cyangwa mu bintu zose mu pipe n'amafaranga aje ni marangende. Iyo nkubwira ko amafaranga yanditswe mu gitabo adasubizwa wumvike bivuze ko zira faranga 100 zose watanze n'ijana uri bwasubizwa. Dr. wabishizemo imiti kandi umwana wawe oyaye none nuko ari kuri kunkiniraho amafaranga yaje ndayakeneye mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi aboneke ahubwo se wari bakubitwa n'umuntu utari kubona. Reka imikango sha igisekurizo cyane gituruka muri Nigeria kugangira ubwoba hari abantu zimufitemo nta nisoni reka kurakana Nigeria santu jewe igisekuruzo cyacu cyose cyaturutse Manyema ni nayo nakuriye nikikwemeza ko ari izo nyene nyakuri reba niba ukicambaye yotaburiye y'akazi habe n'umuntu uri gukanga umwana w'imyaka 3 kandi ndi umwana w'imyaka 3 kuburyo wonkanga ngo utaburiye nambaye ngiye he ndacyayambaye nikimenyimenyi ngiye aha ho ndakimenyera ahubwo ndakubwiye cunga neza niyo shati wambaye aho gutanayibura urashize none reka kuguma wifata konko nizo bituma itagenda iragenda gusa ikibazo kiracyari cyakindi urasubiza ifaranga zanje ntazunsubiza ngusubiza kuko ifaranga zageze muri konte ntago zisubizwa aha uraza gushimishwa gutawambaye akaboka ibintu byose nabitwaye reka sha imikango oya niyo yo bimikango reba niba ukicambaye ishati yawe niho turi bwemere ko ari imikango nyayo shareka imikango kwa abantu yataburiye watwaye mugena ya naranga ntari kuyifata bituma uyitwara mugena ya naranga iyi noneho shati nayifumba se niyo mpamvu ntahantu uri bwayitwara. aha isengera ugura ibura ndi kubona ahubwo ikiri bugushimishe no gutaha wambaye akaboka takindi banyakubahwa gira vuba mungire banyakubahwa 65 75 29 30 urenzo na 30,000 yo kungore yishuje 30 yanjirari yo kundenzaho inya yabwo nashizeho 40 aha urakoze